Yalnızca hiç biricii bu dünnedä yok nicä yapsın bu kalemi. Bu kalemi yapmaa deyni lääzımdı aaçları, fidannarı kesmää. Rusiyada ya da Belarusiyada kestilär o aacı. Kesmää deyni o aacı lääzım olsun nojovka, saw, engine saw. Onu yapmaa deyni lääzım demir. Demiri çıkarmaa deyni er altından hem onu eridip tä yapmaa lääzım üzlärcä insan. Bundan sora bu kara parçacık, içindä kara taş, ona grafit deeriz. Grafiti getirerlär Kitaydan ya da Güney Amerikadan. Bunu da dooru yapmaa deyni, bizä gelsin deyni, üzlärcä insan bu prosestä pay alêrlar. Sora bu boya, ani boyadılar bu kalemi, onu da yapêrlar üzlärcä insan bu himikatları zavodlarda, fabrikalarda hazırlamaa. Bundan sora biz göreriz burada gumacık silmää deyni. Onu da getirdilär Malayziyadan. Şindi bakın, binnärcä insan çalıştı bu kalemi yapmaa deyni. Da biz tükana gidip onu satın alêrız ucuz. Birkaç minudumuzu iş vakıdımızdan alıp, paraya koyup onu alêrız satın başka insannarın birkaç minut işini. Bu insannar yaparak bu kalemi biri-birini taa çoyu hiç görmedilär. Biri-birini bilmeerlär. Onnar lafederlär türlü dillerdä, türlü religiya, din onnarda. Olmalı, onnar toplanaydılar hepsi bilä, barışaceydılar, cenk edeceydilär, çekişeceydilär. Ama onnarda var bir ideya, bir iş, bir proekt. Kalem yapmaa. Da bu ideya, bu iş onnarı baalêêr, toplêêr bilä. Allah yarattı insannarı bu er üzündä. Onnar bir olsunnar, toplu olsunnar. Da diil sadecä kalemlär onnarı toplasınnar. Ama olsun ölä, ani ideya, sevgi ideyası, Allah yaratıcı, kurtarıcı onnarı toplasın bilä. Ama insannar taa çoyu söleerlär yok Allaha, yok söleerlär inana. O sän bizä diil lääzımsın. Biz kendimiz, kendi inanımız, kendi dinimiz, kendi dillerimiz, kendi filosofiyamız. Da bu üzerä çok iş onnarı pay eder. Şindi, ne bizi bilä tutêr? Biznes mi? Kalemlär mi? Devletlär mi? Osaydı bir şey taa büük? Yaratıcı mı? Allah yarattı bu er üzünü ölä, ani insannar herzaman toplu olsunnar. Bölä işsiz dä toplu olsunnar. Sadecä ölä te severäk biri-birinizi. Biri-birini, zerä herbir insan yaratılı Allahın simasına görä. Allah yarattı insanı kendisinä benzeyän bir kişi. Kendisinä benzeyän. O üzerä biz insan olarak biri-birimizi sayalım, zerä öbür adam, öbür başka adam, başka karılar da Allah gibi yaradılı. Bän dä Allah gibi yaradılı. Onun simasına görä. O üzerä bän öldürämeyecäm. Bän küfür edämeyecäm, süvämeyecäm. Bän bastıramayacam, bän düvämeyecäm başka insanı. Zerä o da yaradılı Allahın simasına görä, bän dä. Da bölä inanarak bizim canımızda olêr ölä bir sevgi hem saygı biri-birimizä. Sevgili dostlar, bu kalem gösterer, ani baalantılar hem ilişkilär binnärcä insannarın bütün dünnä üzündä yapêrlar şaşılacek gözäl işlär. Bu kalem gözäl bir proekt. Ama halizdän baalayabilir insannarı derindän inan Allaha, İisus Hristosa. O bir, sadecä o, onun gibi yok. Kalın saalıcaklan.